Ил Түмэн 12 бастайааннай кэмитиэтин салайааччылара билиннилэр. Государственнай мунньах иккис пленарнай көрсүһүүтүгэр кэмитиэт бэрэстэбиитэллэрин уонна мандатнай хамыһыйаны таллылар. Кэмитиэттэр баһыйар ахсааннарын аата-суола итиэннэ толорор соруктара уруккутунан хааллылар. Үгүс ырытыһыы кэнниттэн куоластааһын буолла. Ол курдук государство тутулугар уонна сокуоҥҥа кэмитиэт бэрэссэдээтэлинэн Алексей Еремеев талылынна. Үп-харчы, нолуок уонна сыана политикатыгар кэмитиэти Юрий Николаев, экономика, промышленность, предпринимательство, туризм уонна инфраструктура сайдыытыгар кэмитиэти Виктор Федоров, тутууга уонна олоххо-дьаһахха кэмитиэти Александр Романов салайыахтара. Оттон доруобуйа харыстабылын, социальнай харысхал уонна нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун кэмитиэтин председателинэн Александр Корякин, тыа сирин уонна аграрнай политика кэмитиэтин салайааччытынан Дмитрий Саввин талылыннылар. Пединститут лектора Антонина Григорьева үөрэх, наука, культура, массовай информация уонна общественнай тэрилтэлэр дьыалаларыгар бастайаннай кэмитиэт иилиэҕэ. Парламент мандатнай хамыһыйатын председателинэн Марфа Филиппова талылынна. Ил Түмэн үһүс пленарнай мунньаҕа сэтинньи саҥатыгар ыытыллыаҕа. Абый улууһугар туһуламмыт продукталары салгынынан тириэрдиэхтэрэ. Кыһыҥҥы суол аһыллыар диэри Белай гора бөһүөлэгэр аһы-үөлү суолталаах табаардары субсидияламмыт авиарейстарынан ыытарга былаанныыллар. Санатан эттэххэ, быйылгы навигация уустугуттан Индигир өрүс тардыытыгар сытар улуустарга таһаҕаһы тириэрдии ситэ түмүктэммэтэ. Билиҥҥи кэмҥэ улуус уон тонна аска сайаапка түһэрбит. Бу боппуруоһу быһаарар правительство анал бөлөҕө салгыы сайаапкалары хомуйар, итиэннэ бу улуустары хааччыйыыга үлэни тохтоппот. Дэлэй үүттээх Алтай сүөһүтэ үүт аһы үксэтиэҕэ. Чүүйэ бөһүөлэгин чулуу хаһаайыстыбатыгар үлэ тэтимирдэ. Ол курдук саҥа тутуллубут сүөһү комплексыгар аҕыйах хонуктааҕыта Алтайскай крайтан ынахтары тиэйэн ааллылар. Манна уопсайа 200 төбө кыстыаҕа, билигин бастакы түһүмэҕинэн 80 сүөһүнү тиксэрдилэр. Кэлии боруода туһунан Зоя Герасимова билистэ. Чүүйэ бөһүөлэгэр тутуллубут саҥа сүөһү комплексыгар Алтайскай крайтан истиэп кыһыл боруода тиҥэһэлэр кэллилэр. Бастакы партияҕа уопсайа 80 ынах сүөһүнү үлэһиттэр ааҕан-суоттаан туттулар. Ынахтар икки нэдиэлэ устата айаннаан тыйыс айылҕалаах Саха сиригэр үктэнэн туруктара этэҥҥэ. Туруктара да көрдөххө, үчүгэй көрдүттэр сэргэхтэр. Это бу бэһээҥҥи күҥҥэ холобура киэһэ түөрэ аһаабаккалар билигин бу аһыы сылдьаллар. Онно билигин уулатан аһатан бараммыт хотоно киллэриэхпит. Манна эбии бу нэдиэлэҕэ иккис партиянан 120 ынах айаннаан иһэр. Нюрнгрины ааспыттар, онон үс-түөрт күнүнэн кэтэһэбит диэн салайааччы иһитиннэрэр. Уопсайа 200 төбө ынах сүөһүнү саҥа комплекска кыстатыахтара. Бүгүҥҥү күҥҥэ комплекска уот тардыытын үлэтэ ыытыллар. Онон Чүүйэ чулуу хаһаайыстыбатын олохтоох үлэһиттэрэ кыстыкка киирэргэ бэлэмнэнэллэр. Бу тиҥэһэлэр бастакы төрүөхтэрэ. Онон онтон төрөөбүт ынахтар раздойдаан киирэн барар этик була кэллэллэр. Онон этэҥҥэ буоллаҕынаттан төрөөн ууһаан бары уулаахтар. Онон төрөөн ууһаан бардахтарына хайыҥаттан төрүөҕүн ылан эһиги төрөтөн үүт кэлиитигэр билиҥҥи сыал-сорук быйыл үс аҥардыыны ылыахха наада диэн сыал-сорук оҥостобут, онтон постепенно хылаай улаатыннаран 5-6 тыһыынча тиэрдибит киһи диэн. Истиэп кыһыл боруода сүөһүлэр үүттээхтэринэн биллэллэр. Кытархайдыҥы дьүһүннээх тиҥэһэлэр үксүлэрэ уулаахтар, онон сотору кэминэн төрүөҕү биэриэхтэрэ. Оттон биир ынах айаннаан иһэн төрөөбүт, саҥа төрөөбүт кырачаан ньирэй туруга этэҥҥэ. Онон ыраах айантан кэлбит Алтай сүөһүлэрэ кыстыгы тэҥҥэ туоруулларыгар үлэһиттэр эрэнэллэр. Зоя Герасимова, Михаил Илларионов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Адьырҕа кыылы хапхаанынан бултуур кэм уолдьаста. Бөрөнү хапхаанынан, туһаҕынан бултуурга көҥүл ылар бырайыагы кэлэр нэдиэлэ саҕаланыытыгар норуоттар икки ардыларынааҕы конгресска көмүскүөхтэрэ. Бырайыак тула булка, айылҕа харыстабылыгар сыһыаннаах Канада, Европа уонна Россия бэрэстэбиитэллэрэ чинчийиллибит үлэлэрин билиһиннэриэхтэрэ. Ону сэргэ ыалдьыттарга сахалар уруккуттан илдьэ кэлбит бултуур ньымаларын булчут үүтээнигэр таһааран көрдөрүөхтэрэ. Конгресс сүрүн тирэҕирэр олугунан адьырҕа кыыл Саха сиригэр тыа хаһаайыстыбатын кыылыгар улахан хорумньуну таһаарыыта буолар. Тустаах специалистар бэлиэтииллэринэн, аны аҕыйах сылынан бөрө табах саанан эһэр туруктаммыт. Онон мунньах сүрүн сыала бөрөҕө хапкааны уонна туһаҕы сокуонунан туһаҕа таһаарыы буолуоҕа. Оҕо оскуолаҕа кэлиитэ-барыыта мантан ыла электроннай ньыманан учуоттанар буолуоҕа. Ол курдук бу үөрэх дьылыттан Дьокуускай куорат сэттэ оскуолатыгар киириини-тахсыыны бэлиэтиир электроннай хонтуруол олохтонно сиһилиэ Екатерина Аммосова сырдатар. Все, пальчик ставь. Какой у тебя пальчик? Все, пошел. Оҕо тарбаҕынан кнопканы таарыйаат холкутук ааһа турар. Дьэ маннык бу кэмтэн ыла Дьокуускай куорат бэһис нүөмэрдээх оскуолатын хас биирдии төрөппүтэ оҕом хаска үөрэнэ кэлбитэ эбэтэр төһөҕө дьиэтигэр барбыта буолла диэн ыйытыыны санаа баттыга оҥостубат. Ол эбэтэр бу күһүҥҥүттэн үөрэх кыһатыгар электроннай систиэмэ холбонон киирии-тахсыы барыта этэргэ дылы кыраҕы харах далыгар. Ото урут төрөппүттэр быка баран таҕааһын хаалаллар, төрөппүттэрэ буолбатах. Оҕолорго кэлбиттэр, иҥин ааһан хаалла, ким ким киирэн хаама сылдьарын биһи бэйэбит да билбэт. киирбэт этибит холобур. Онон биир өттүнэн эмиэ удобнайдаах ол өттүнэ. Посторонний киһи киирбэт диэммит. Киириини тахсыыны бэлиэтиир электроннай систиэмэни Дьокуускай куорат сэттэ оскуолатыгар боруобалаан киллэрдилэр. Туһааннаах системаны икки ньыманан ааһаҕын. Бастатан туран, тарбах суолун хааларан, иккиһэ пластиковай картанан. Аны хас биирдии карточка булаах маннык нүөмэрдээх. Холобур, манна коридорга түһэрэн биспит болохтон ол нүөмэрдэринэн көрөммүт компьютерга киирэммит биһи баһаарабыт хайаҕа түһэрбитин. Бастаан туруоралларыгар бары отпечаток пальцы биэрбиппит. Оны камераҕа хаарска бар түспүт, хаарскабыт кинилэргэ компьютерга көстө сылдьар. Маныаха төрөппүт сөбүлэһэр буоллаҕына, оҕото хаһан оскуолаҕа кэлбитин эбэтэр барбытын туһунан кылгас иһитиннэрии тута телефонугар тиийэр. Бэрээдэксийдэҕэ буолуо мэлээх дьон туохтаабаттар, кэлбэттэр, барбаттар, киирбэттэр, тахсыбаттар. Таһын туһалаах, атын дьон киһи киирбэт по-моему. Бу оҕолорго уонна киирэллэрэ таххаллары биллэрди. Электроннай сурунаал, электроннай дневник итиэннэ киириини-тахсыыны бэлиэтиир саҥа ньыма. Олох тэтиминэн оскуолаҕа саҥаны киллэрии күнтэн күн тэнийэр. Сотору кэминэн оскуола остолобуойдарыгар оҕо үөрэх кэмигэр тугу аһаабытын көрдөрөр электроннай табло баар буолуоҕа. Журналга мониторинг барыахта, оҕо күҥҥэ хас кубай аһаабыта уонна калорията хайдаҕа. Эмиэ төрөппүккэ смс-ка тиийэр, холобур калориятын любой проверяющий кэллэ да көрдө даҕаны көстөн тахсар. Биллэн туран, саҥа киллэрии аата саҥа киллэрии. Туох итэҕэстээҕин быһа-бааччы билигин ыйар эрдэ. Ол эрээри биир көдьүүстээх өрүтэ чуолкай. Маннык система дьалхааннаах кэмҥэ оҕо аймаҕы олох бөрүкүтэ суох дьайыытыттан араҥаччылыыр, хараанныыр ис хоһоонноох. Екатерина Моссова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Амма Чакырыгар саҥа культурнай спортивнай комплекс үлэҕэ киирдэ. Нэһилиэк урукку кулууба спортивнай саалата хаарбах туруктанан өссө 2005 сыллаахха сабыллыбыттара. Бу кэм иһигэр сынньалаҥы тэрийэр, күрэхтэһиилэри ыытар анал дьиэ суоҕа чөл олоҕу салайыыга мэһэй буолара. Икки бүк үөрүүнү аҕалбыт тутуу аһыллыытыгар Лия Станиславская сырытта. 2005 сыллаахха Чакырдар кулууптара, ол кэннэ спортивнай саалалара аварийнай туруктанан сабыллыаҕыттан үгүс эрэйи көрүстүлэр. Кулууп эргэ дьиэҕэ көһөн үгүс тэрээһиннэри кыараҕас сиргэ ыытарга күһэллибиттэрэ. Икки сыллааҕыта саҥа комплекс тутуутун туруорсан, бу күннэргэ саҥа сырдык саалаҕа волейбол мээчигэ күөрэйдэ, ырыа-тойук дьиэрэйдэ. 5-6 сылы быһа күүттүбүт. Һин уһуннук кэтэстибит. Зал тутуллан оттон дьэ дьарыктаныахтара хайыахтара наһаа эрэнэбит. Бу биһи дьонорбутун наһаа буллаҕай. Комплексы үтүө дьыала дирекцията улуус нэһилиэк дьаһалтата үбүлээн туттарда. Онтон ис-тас оҥоһуутун хас да тутуу тэрилтэтэ ылсан үлэлэстэ. Дирекция добрых дел бу кыыска тутууду 3 миллион 800 хаччы кулунна. Улуус бюджетиттен 2 миллион, оннааҕы бу бэйэбит хаччыбытын уламмыт туттубут. Тутууну Владимир Бессонов биригэдьиирдээх олохтоох уолаттар түмүктээтилэр. Комплекс тренажернай бильярднай сааллаах. Итиэннэ сынньалаҥ саалатыгар 100 миэстэҕэ саҥа олбохтор турдулар. Үс ый иһигэр улазыйскынныбыт. Ис оҥоһуутун барытын. Уонна тытаһын көрөөтөн утеплигын ааһынан иһин барытын. Олохтоохтор бу үөрүүлээх түгэни кэтэспиттэрэ ыраатта. Нэһилиэк иккистээн тыын ылан спортивнай чыпчааллары дабайарга, саҥа талааннары арыйарга бэлэммит диэн үөрүүлэрин үллэһиннилэр. Спортзалы осанан таҥара диэтеттен эмиэ. Холобура киһи этин хаанын дьарыктаан здоровым здоровом теле здоровый дух тэнэрбэттэр ол курдук диибин. Кэлэр сылларга чакырдар былааннара элбэх. Улуус республика таһымнаах күрэхтэри тэрийэн нэһилиэк олоҕо биллэ сэргэхсийэ диэн эрэллээхтэр. Лия Станиславская, Тамара Бочугурова, Мария Иванова, Саха телевидениетэ, Амма. Спорт сонуннарыттан ыстаҥа көрүҥүгэр оҕолорго республикатааҕы күрэх саҕаланна. Бүгүн Модун спорт киинигэр оҕо спортивнай оскуолаларын икки ардыларыгар буола турар күрэххэ улуустартан уонна Дьокуускайтан уопсайа 100 оҕо кыттар. Бу күрэхтэһии сүрүн сыала 2-1001, 2-2002 сыллаах төрүөх ыччаты аны икки сылынан ыытыллар Азия оҕолоро оонньууга бэлэмнээһин буолар. Күрэх быйыл иккис төгүлүн тэрилиннэ, онон таһыма быдан үрдээбитин, күрэхтэһээччи ахсаана эбиллибитин бэлиэтииллэр. Тыыннаах ырыабын бар дьоммор айар куттаах ырыаһыт Сахамин бу ый 19 күнүгэр көрөөччүлэргэр иккис сольнай кэнсиэрин бэлэхтээри бэлэмнэнэр. Оҕо эрдэҕиттэн ырыа кутугар абылаппыт ырыаһыт түбүктээх күннэриттэн быыс булан биһиги корреспондеммытыгар Алексей Семеновка кистэлэҥнэриттэн үллэһиннэ. Норуокка Сахамин доҕотторугар Гриша аатынан ыҥырыллар ырыаһыт күннээҕи түбүгэ мүнүүтэтигэр тиийэ наарданан сурулла сылдьар. Маныаха эдэр ырыаһыкка санныгар хайыы-үйэ иккис айар киһи этэ. Ырыаны үҥкүүнү кытары дьүөрэлээн толорор ырыаһыт саха эстрадатыгар соһуччу кэлбитэ уонна ол курдук эмискэ көрөөччү сэҥээритин ылар. Үҥкүү турарга уопсайынан бу Сахамин ырыаларыгар сүрдээҕин чэпчэки диэхпин баарым төтөргө ырыаларын. Бэйэм астынабын, сахамыыны мен бэйэм астынабын, ол иһин хөбөлөөн истэр буоламмын үчүгэйдик сүрдээх үчүгэйдик хадара ту-ту-ту чэпчэки баайдык барда табыллан иһэр. Сахамин диэн ааты өссө саха араадьыйатыгар үлэлии кэлиэм иннинэ ылыммытым диэн кэпсиир. Ол курдук ырыаһыт куорсунун анньыныан иннинэ олус таһаарыылаахтык араадьыйаҕа уонна кэлин саҥа күн биэриини эмиэ ыыта сылдьыбыта. Эрдэттэн булаана истээччи быһыытынан эриэмин Сахамииммин диэн оонньуур этим. Эрдэттэн оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын, ол иһин Сахамин диэн аатым эрдэттэн баар этэ. Уонна үлэлии киирэрбэр Викторияҕа бастакы күнтэн олоруохпуттан ыла Сахамин диэн ааттанаммын сылдьабын. Саҥа ырыа, саҥа клип, саҥа таҥас барыта биир күн сүрэхтэниэ. Эстрадаҕа хатыламмат куоластаах артыыс айар киһитигэр бэрт элбэх кистэлэҥ нүөмэрдэри бэлэмнии сылдьар. Хомуурунньугум сүрэхтэниэҕэ, саҥа дебютный видеоклибым сүрэхтэниэҕэ, ону тэҥэ тас дойдуга баран сынньанарга икки путевкаҕа сертификат оонньотуохпут. Өскөтүн маҥнайгы концердын билсиһии курдук буоллаҕына, бу сырыыга чахчы артыыс ырыаһыт быһыытынан төһө сайдыбыппын көрдөрөбүн. Онон ким айар киэһэбэр кэлбит кинигэни ааҕар курдук мин олохпун ырылаччы тутан эрэ олорон көрөрүн ситиһиэм диэн билинэр. Белый снег вновь укрывает города. Алексей Семенов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Сахала соннорбут манныктар ситиһилэри баҕарабын көрсөххө диэри.